Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Snappy. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Adto Pilipinas! Aksyon!
Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-5 adlaw sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay sa sining udto diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining udto oks lang bala kamo sa sining mga inuras kabayon nga wala lang sa vlog ha. Apisar nga ti ang Bacolod kag Negros Occidental ang mataas-taas gawang kaso kahapon mga kaaksyon kabayon nga subong adlaw tani maganubo mano. Puwerte, grabe. Kadamo sang kaso halin sa 0 kag ti nagnubo na gid man sadto tani mga 2 weeks lang. Grabe ang ratsada sang COVID-19 ay puwerte no. Sa sining udto pangamusta kami halin sang Huwebes Santo, Biyernes, Sabado, Domingo kag Lunes naman apat gid kadlaw nga nagro pahuway ang inyo sining mga kaaksyon. Pero subong adlaw balik na kita sa pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Magainop na na kita, tubtub kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Tutok na diri sa aton sining balitaan kay tirahon ta dugay-dugay ang mga balita. Samtang rega timo-timo kamo sa siring udto diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, magainop danay kita mga kaaksyon kag kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan. Sa mga kaaksyon ta sa Banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, ipatuman tagid ang health protocol nga ginapatigayon sa aton sining gobyerno kay kabudlay gid kun kaysa no? Mga senaryo kag balantayan man sa sining adlaw diri sa palibot sang probinsya, partikularmente sa syudad sang Bacolod. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa kanginan oks lang. O kag sa Bugos nga Region 6 kabayon ta nga okay lang ang aton sining sitwasyon. Sa kinanda ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB? Karon dugay-dugay manginkaupod ta si aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Bising-bisi pang Kapitolyo. Apisar nga ti damo kaso subong sa Bugos nga probinsya pero busy pa. Way pa ginahulat pa nato ng mga opisyal sang probinsya para makapagwa sang nagakaigo nga informasyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar. City Legal Officer Bayatan ginapaabot nga palawigo na Mayor Bing Leonardiyang pagpasira sang BGC subong nga adlaw or BGC grounds. Pila ka doktor sa Bacolod magabaton sang second dose sang COVID-19 vaccine. Samtang sa Bacolod City Government o kung sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bacolod City Police Office nagpasalamat sa mga beach owner kag manager sa pagsunod sang mando sang alkalde nga pagpasira sang ila negosyo sa adlaw sang Easter Sunday. Sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden.
Ginbulgar nga may NPA nagapakuno-kuno nga buang kag nagalagaw sa komunidad suno sa mga kapulisan sang Noko. Kag Semana Santaho sa probinsya generally peaceful kag wala man sang madamo nga mga violators sang COVID-19 suno sa mga kapulisan. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa New People's Army kag nag-ako ini sa pagpangambos sa duha ka mga miyembro sang Philippine Army na kaligad nga Sabado mga kaaksyon. Sa Banwas ang kawayan ni Nataboho kaluluoy man ni mga pangayaw taga Zamboanga ang napatay nini daw part sang Mindanao, no? Matapos nga nagasakay ni sila sa single nga motor gin pang tira ni sila sang mga hubon sang NPA. Samtang Undok Secretary General nagapanawagan sa mga otoridad para sa hugot nga pagbantay sa mga driver sang salakyan di pasahero kag pasahero nga wala nagapatuman or wala nagatuman sang health protocol. Samtang sa aton sini mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotid, 54 anyos nga lalaki patay matapos ginbuno sang iyang ihada nga minor de edad man lang. Suspect na talana nga i-inquest na sining nga adlaw. Samtang sa Banwa naman sang La Castellana, igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 23 anyos nga lalaki nga may standing warrant of arrest sa kaso frustrated homicide dakop sang kapulisan. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, household lockdown ginrekomendar o kung ginarekomendar sang isa ka mamalidha. Kag mga nurse sa Visayas magabulig sa medical frontliners sa NCR Plus. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Western Visayas sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, puling. Mga detalye sa aton siligin pang headlines mabatian sa dinig lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta, mahinang kalaban, ginaknowledge sa mga ka-aksyon ta via Facebook Live sa Aksyon na BBB. Sa mga nag-like kag nag-share, mayo lang ang pa-monitor dira sa sining mga inuras, kabayon tang nagatsibog ng halos kalabanan, no? Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining Facebook Live sa Aksyon na BBB, in-acknowledge ta na kamo. Karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo pag may time kita. Unahon tang nag-like kag nag-share sa dili lamang madugay. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Yari na ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, April 5, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 18 kag 8. Liwat result 18 and 8. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige matira kita sang mga talamyawon ta diri mga kaaksyon sa sining nga odto samtang raga chibog ng halos kalabanan saway pa magka-chibog na pagmatamat na plastar, no? Para siguradong sigurado. Daligi lang kay pangbuksan ta ni anay ho ang mga kaaksyon ta kay Madam Susette Alunan may lang pag-monitor
kay Inday Blasa, Virgo September, kay Gian Recicio, Pedrenia Ironman, kay Auditorta de la Piña Barbecue, may lang pagpamate, kay Valencia Kenneth, Jocelyn Libon Dispoho, Menrod Pilais Lanang, kag Alex Montesa, kay Vanessa Mayo, may lang pag-monitor kay Maria Cresmi Lamasan Cloud, may lang pamati no sa sining udto while nga nagchibog ng halos kalabanan. Sige, diri naman kita sa Piako sa iluhan tani mga kaaksyon daligid lang ha kay daw ka hina kay Richard Plandes, George Gargasiran, kay Renz Evangelista, Jelo de la Cruz, Elmar Bayabado Sabino, kay Vicente Gatilugo, may lang pagpamati Vicente Gatilugo, kay Bert Hiraposco Caraballo, may lang pagpamati Erlinda Planas, Josephine Rice, grabe Rice sa apelyido ya, kay Angela Liarte Gayon Dato, Martina Liling present naman, kag Donna Marquez Aquino, Virgo September Corribidaha, present na siya, no? And Charlene Padilla, Jinky Hardelesa, gapadiwal siya. May lang pagpamati sa kay Charlene Padilla kag Jinky Hardelesa. Kay GC Tomas, may lang pagpamati kay Maylin Pondador Alunan, may lang pag-monitor ka Lanis Frances, Richard Plandes, and Renz Evangelista, may lang pagpamati Donna Marquez Aquino, Donna Robles Prodigalidad, kag kay Angie Hifarba, may lang pag-monitor. Ayos, sige. Ang mga mensahe nyo, karon lang dugay-dugay, mahinang kalaban ho. Daligid lang ha. Sa mga kaaksyon ta, pag-relax ka mo anay. No? Mga mensahe ninyo, karon lang na dugay-dugay. Sige. Kay Kelly Jilly sa may lang pagpamati Kelly Jilly dira sa Amerikani siya. Kelly Jilly, no? Ayos. Sige lang, daligid lang mga kaaksyon. Standby. Manumbalik kita sa diligilamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dari sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:44 ng aton oras 11:44 na mga kaaksyon. Sige ko nagkachibog ng halos kalabanan kag nagpahunay-hunay na sa sining nga odto. Pwede ba lang maghoben ang may edad na? Pwede gid sining nila edad lang na iyang nagasaka pero ang lawas nagahubin ina. Kun mag-DTX 500 capsule, ikaw mga kakso. Kaya ang DTX 500 capsule, amo rin siyang kampyon nga protection sa with Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:45 ng aton oras. Ang masunod nga mga balita igadulong sa inyo sa kalwan ni Aksyon na Dorel Cabato sa balita sa News Center, no? Pero ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo ang pinakabag-o kag garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. D3 Bayo, no? Sige, kantuan tanang nga balita na ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kang tanan sa household lockdown. No? Ginarekomendar sa isa ka mamalidha kag mga nurse sa Visayas magabulig sa medical frontliners sa NCR Plus. Kag maki-update kita sa COVID-19. Sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabinadri sa Region 6 sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kauntan na sang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors mayong to. Yes, Action Rex maing udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Bawod sang padayon nga pagtaas man sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, ginrekomendar iya ni Marikina Representative Stella Kimbo sa gobyerno national nga magpatuman sa ginatawag nga household lockdown. Suno kay Kimbo, kinahanglan nga makahimo sang mas madamo pa nga localized lockdown agod matapna man ang paglapta sang COVID-19. Kag suno pa kay Kimbo, ang isa ka balay nga may COVID positive patient ang kinahanglan nga ipaidalom sa lockdown kag tanan nga mga nagapanguna nila nga pagkinahanglan sa mga naga-star sa amuya nga balay ang dapat mahatag sa ila sa buligman sang mga local government units o kon LGUs. Kag magluwas dire, importante man nga matagan sila sa nagakaigo nga cash kaga hindi lamang in-kind assistance, magluwas pa sa sick leave para naman sa mga nagatrabaho nga miyembro sang amuya nga household. Dugang pa ni Kimbo nga madulaan sang pulos ang pagpalawig sa enhanced community quarantine kung hindi man bag-uhon sang Department of Health ang approach sini sa pagresolba sa mga problema nga dala naman sang pandemya. Kag sa iban nga balita national, ginadayaw naman ni Senator Christopher Bongo nga mo ang chairman sa Senate Committee on Health ang bayanihan efforts sa mga healthcare workers diri sa Visayas nga luyag iya magpa-deploy sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal. Ang inisyatibo nga ginpangunahan ni Go ang tuyo nga mabuligan man ang mga personnel sa mga hospital kay iban pa nga health facility sa NCR Plus area sa tunga sang padayon nga pagtaas sang COVID-19 cases. Ginpahayag ni Go nga ginhingyo niya kay Presidential Assistant to the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino nga tipunon ang tanan nga health workers gikan sa Visayas nga luyag iya magbulig sa health situation man sa NCR Plus areas. Suportado man nanday Health Secretary Francisco Duque III kag National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. ang inisyatibo kag sila ang nakahanda nga magbulig sa proseso sang health workers nga luyag ma-deploy. Ang mga recipient hospitals ang magasabat sa accommodation, food, kag transportation sang frontliners sa Metro Manila samtang ang OPAV kag ang DOH Regional Center for Health Development naman ang magasabat sa ila transfer sa any point in Visayas to NCR. Ginpasiguro man sang DOH nga ini ang magasabat sa dugang nga 20% premium sang basic salary sa emergency hiring base man sa Bayanihan 2 funds. Sa update naman sa world record sang okon kabilugan nga COVID-19 record sa bug-os iya nga kalibutan nagdangat na sa 131,910,867 ang cases. Confirmed cases ang nagkalamatay dire 2,865,921 kag ang recoveries 196,827. Sa Pilipinas, pinaka-latest yara nakita sa 795,051, ang death toll yara sa 13,425 kag ang recoveries yara sa 646,100. Ang Negros Occidental 40 ang nadugang kahapon sa Negros nga nagdala ini sa kabilugan nga 7,596. Ang Bacolod naman 13 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,179. Ang recoveries wala, nagapabilin sa 5,708 kag ang death toll nagapabilin man sa 190. Out of 6,179 confirmed cases sa Bacolod, ang aktibo nga kaso subong yara sa 281. Ang Western Visayas, ang cases 99 or 99 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 28,040. Ang recoveries 79 nga nagdala sa kabilugan nga 25,785 kag nagapabili naman sa 788 ang death toll. Out of 28,040 confirmed cases sa Region 6,
2,061 diri ang aktibo nga kaso sa COVID-19. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato ulit sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Action Dorel Cabato. Mga balita gikan dito sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:52 ng aton oras. Ang balita ni Action Dorel Cabato, buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado, kag epektibo pangontra sa kagaw nga ti amuning nagahalit sa tawo. Kinanglanta D3 Bayo, no? Paayuhon niya kag manginepektibo ini kontra sa kagaw. No? D3 Bayo, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras. Kadtuantang balita ni Action Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa palayag sang New People's Army nga ginako nila sini, no? Ang pag-ambus sa duha ka mga miyembro sang Philippine Army nga kabangtanan sang kamatayon sining duwa dito sa barangay Yaw-Yaw sa Banwa sang Kawayan nakaligad nga Sabado. Gagundok Secretary General nagaparawagan sa mga otoridad para sa hugot nga pagbantay sa mga driver sang salakyan di pasahero kag pasahero man nga na wala nagatuman sang health protocol ho. Yaring kaundan sang report ni Action Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, Action Alvin. Action Rex, aminado karon ang mga katapo sa New People's Army diri sa Negros Occidental nga sila ang may kahimuan sa pagpatay sining duha ka mga miyembro sang 15th Infantry Battalion sa Philippine Army nga napatay sa ambus tinaligdan nga Sabado dito sa Sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw sa Banwa sang Kawayan. Now sa pakigangot manaton kay na kay Kawanito. Dinga ninang Yaw-Yaw, Action Alvin sa Kawayan? Yes, Action Rex, no? Upper barangay ini. Bukid ni siya? Yes, sir. Bukid ni siya, Action Rex. Actually, kung halin ikaw sa area sa may tuyong baladampi, Action Rex, or pwede man makaagi man sa area sang Manuling, pwede man da, depende sa lugar. Pero pasaka na dito. Patakla ni Action Rex, no? Okay. Pasaka na ni sa bukid. Ang kalayuon kung aara sa area sa Kawayan proper, pagkadto sa lugar sa Yaw-Yaw, Action Rex, more or less, hindi ko magsala, mga 20 to 25 kilometers layo pa gali. Oo, layo ni Action Rex mo. Ang ining mga army ni 52nd din isla na base sa Oriental side kontra sa Kawayan. Na base ni sila Action Rex sa Kawayan, 15th Infantry Battalion. Kung dumamos ang una, ang ila sining campus ang una sa 61st Balasantuanay sa may Tiling. Nandira sila na-assign Action Rex, no? Ining mga miyembro sa Philippine Army sa idalom sa 15th Infantry Battalion. Pero ini sila under na Action Rex area o kon sa 302nd Infantry Brigade dito sa Oriental. Now, ining duha Action Rex, suno kay Juanito Magbanwa, ang spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command sa New People's Army. Ang grupo mismo sang Armando Sumayang Junior Southwest Armando? Front. Armando Sumayang Jr. Southwest Front. Amani ang may kahimuan sa pag-ambush kanday Sergeant Joem Miguelio kagay sa taga-midsayap ni sa Action Rex, no? North Cotabato, kagay Corporal Lester Balboa sa siyudad sa Zamboanga dito man sa Mindanao. Naudugang pagidadiri ni Juanito Magbanwa ining duha ka mga militar lunsay mga intel operatives na nagatipon gidya sa mga impormasyon pero paagi
sa ila sini nga ginafront lang nila ang community support program. Rason nga diri action na Rex nga suno sa iya kay kumo nga mga miyembro ental operatives nagapakuno-kuno pa kung kaisa buang ining duha nga saka dito sa bukid para makakuha man sa mga impormasyon. And rason diri nga ini siya ang nakitaan man sang grupo sang Armando Sumayang Junior Command sa Southwest Front kag diri action na Rex ining duha ang ginluthang o kung naging ambush kay riding in tandem lang naman ni sila action Rex mo suno sa iya kag diri sa pagpakik-angot man ni Juanito sa amuman nga grupo nga dito nga gin-ambush kid ining duha ka mga katapo sang Philippine Army. Buenis lang mga armas yung mga soldado ni? Armado man action na Rex, short firearms. Okay. Oo, pero ginklaro niya man gani diri ang Pero ginkuha ni sa mga nag-ambush? Why kunin na follow up kagina action Rex kay Juanito kung bala ining duha ka short firearms ang ginkuha abi sa mga katapo sang New People's Army pero may ginklaro man diri kunti may ginatawag kita action Rex sa protocol of war. Ang ginabi niya nga hindi siya pwede patyon kung wala man armas, although ang muni isa ka intel operatives kung wala armas daw dihado gid man para mapatay ini sunod sa iya hindi armado ini sang short firearms rason nga ini siya ang ginluthang kagin ambush action na. Nanos lang ang kasanay nga duha sa motor? Yes sir, ang kasanay gid lamang ining duha sa motorsiklo ini Kaya wala na sila backup ya? Wala sila backup kay intel operatives bala action na Rex kaya civilian uniform. Why ni naka-uniforme but in civilian lang action Rex ning duha. And that is why sa dalong pagid lamang o kung sa ubos pa lang bala aksyon na Rex diri na kukuha informasyon ang mga katapo sang Armando Sumayang Junior Command nga may pataklad sa liwat ang mga katapo sa 15th Infantry Battalion para magkuha kung Natiktikan na ni sila guro nga duha? Oo, makon mo may information gani kita apat ni sila mo galing kiti nagsipak sa pihak nga dalan ang duha ka intel ang iban ining duha nga nagkalamatay rekta sa sitio Kambaga aksyon na Rex aga dito nga nagin ambush ari ang pahayag ni Juanito Magbanwa. May kaimuan sang atong pizza tres no Sabado mga alas 3 ng hapon. Kaimuan na to sang mga NPA dira sa Southwest Front sa idalom sang Armando Sumayang Junior Command. Atong biktima nga duha ka bilog nagaingalan kay Sergeant UM Mihilio taga Cotabato tag si Alister Balbua taga Zamboanga. Hindi sila mga katapo sang 15th IB nga na-assign bilang mga intel unit sang sa batalyon. Muna sila mga masupog nga magsulod-sulod sa mga barangay gamit nila ang rason sang ila kulungang programa, community support program. Ini mga grabe gini kayo kasupog gani nangin legitimate military target sila sa operation sa mga NPA sa South nga bayan. Sir, ining Apolinario Sumayang Command sa Southwest Front, is it under sa Apolinario Gatmaytan Command, sir? Armando Sumayang Junior Command na siya, Southwest Front sa Negros. Sa idalom na sa Regional Command sa Apolinario Gatmaytan Command. Gusto ko lang klaro na itong hambal ni Pansito nga paglapas bala sa protocol subwar kay atong duha nakasibilyan. At ining duha ng mga intel operatives gani nag-operate sila sekreto o clandestine operation. Amo nang naturas ang ilang trabaho. Kung kay isa nagapakuno-kuno nga mga buang para lang makasulod, nagabulog may kung ano-ano lang ibaligya para makasulod sa mga area. Siyempre, kaya mo nang naturas ang ilang trabaho bilang mga intel operatives, kinanglan sila nga mag-disguise bilang mga sibilyan. Wala sa paglapas ang ginimo sa mga NPA sa Southwest Front nga ini sila mga bangot kay mga military agent, intel operatives, legitimate military target sila. Gani, anywhere, no? Sandiin man,
ano man oras, pwede sila birahon. Kaya sila nag-operate sa ilang mga trabaho bilang mga intel operatives. Yan wala paglapas sa protocol sa buwan, nga kay hindi man sila makabig ng mga horse de combat, kay mga armado man sila sa short arms. So Rex, kabahin gid lamang siyang pahayag ni ka Juanito, legitimate target ining duha aksyon na Rex, kay komo mga miyembro sa intel operatives sa italom sa Philippine Army, and hindi man sila magtawag mga nga horse de combat, kay may mga armas man ni sila in short firearms, and for them suno sila isa inikal legitimate target. Sa dugang pagid naton nga mga balita sa isyu karon bala aksyon na Rex sa pagpatuman sining ginatawag tang transport health protocol. Minado karon si Undok Secretary General Diego Malacad nga may mga driver sa karon nga wala na nagasuksok sa sining face shield, samtang may nagasuksok man kung kaisa kita ko ba lang ginatabunan. Aksyon na Rex ang kundi gani sagang correct na amo na ang ambalyawan sa tutod lang may gusuksok sinisang face shield, sos ginatabunan lang ang agtang way na gani face shield. Face mask na lang, pero ang face mask way na sa ilong katabong kundi sa baba kung isa sa sagang amo na lang na. Amo na ang nagakatabo sa karon, that is why suno sa iya sa sining ginatawag tang standard health protocols, suno sa iya kag para ini sa mga PUJs dapat may alcohol, di ba? Amo ni Action Rex mo dapat may alcohol. Na gani alcohol ang iban ng boundary na blang sa plungkuan bla. Nagkala bitay na sumunod laguba na ganing iban to. Amo na gakatabo aksyon na Rex kisa gani ang mga alcohol nga ginabitay aralan sa likod bala, magsaka ka sa babaw, sa magsaka ka sa lakyan. Gabitay na lang when naunod. Gani. May pasahero man gani nga may face mask, and sunod sa iya may ara man da nga barriers. Actually recently sunod sa iya may mga barriers nga ginahatag man ang isa ka pribado nga kumpanya para sa mga drivers nga ginhatag sa Undok, sa Fibacda, may ara man sa Stone nga ginhatag abim almost 1,000. Inigin pasalamatan Manila o galing ti ang nagakatabo sa karon kag aminado man sa Aksyon na Rex nga may ara gidya nga karon nga may kung may ara nagbutang nga alcohol hindi na malabutan bilog nga adlaw ubos na dayon kay ginahimo lang panghinaw daw kay panghinaw lang bala Aksyon na Rex. May ara mandriya nga suno pagid sa iya sa isyu naman karon sang face mask. Ina iya posible mamunuhan sang driver. Ini Action na Rex ang iniblang face mask pwede munuhon o hindi ka pwede ka sakay kay ka face mask. Pero sa isyu naman sang face shield suno sa iya hindi niya trabaho sang driver. Dapat trabaho na ini isang mga otoridad, especially sa mga kapulisan kag law enforcers nga nagabantay sa mga dalanon nga dapat lantawon manilang ang mga pasahero may ara suksok nga face shield kag kung may ara nga man nga mga driver nga nakabayular nga ang ila sining face mask ara siya sagang o kung wala man ginbutang wala ginatabunan ang ilong the same man ang ila sining face shield ara sagtang dapat pinahan man Action Rex kaangay sining mga driver rason nga sa karon nagapanawagan siya sa mga otoridad, especially sa panguluhan o sa pamunuan ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation, lagbi na sa mga kapulisan, iban pa nga mga stakeholders nga dapat pungkuan ang ining nagakatabo sa karon bangod sa ang realidad na kung kaisa wala na kagiti na matuman sang pila ka mga drivers, especially sa mga nagasakay sa salakyan di pasahe. Ari ang pahayag ni Diego Malacad. Okay, kabalo man ang LTO, no? Si Sir Ruben Campos, nga isa kita sa nagbulig siya sa nagligad nga simana, paano ma-implementar ining pagbalik na sa mga barriers, no? Kag nagpasalamat kita sa isa katakuha kumpanya nga naghatag man sang kuta sa mga tatlo ni Mambet, ni nung GC, nga natagaan sang almost mga daw apang insindi ko lapit-lapit siguro 1,000 ka jeepney ang na-provide naton sang barriers, no? So kulang na lang siguro paano i-continue ang pagbutang sa mga mating
alcohol, kagiban pa nga mga kuwani para pernalyas para naton ma-prevent ang paglala sang pandemic. But sa parte sang pag-usar sang face mask, makabulig pa ang driver pero kung partikular na sa pag-implementar sining mga pagpilit sa pasahero nga mag-usar sang face shield, hindi na niya police function sang driver naton. No? That's why kung makitaan mo daw kasalawayon wala sang pasahero naton, kasalawayon sa mga driver naton, bangod ang information dissemination, limited kayo ang gusto sa estado kabay sila lang matuman, hindi na pagpamagyan natin ng mga stakeholder. Kasi may mga panugyan kaman sa imong mga kaufdanan. Natulitan niya para ma-uniform kanino kag ipagi man sa action review kung ma-istorya nato ng Committee on Transportation, pinagin ng atong gobernador kag mayor, nga mabutangan bala sa mga tanda, no? Like ang grupo abis ang stone, butangan man sang plug na stone, ang tibakda butangan man sang yaman nga plug kag ang undok para ma-identify naton kung din nga mga individual ang nagapasaway. Di kasi hindi siya nabilong bala sa undok, sa stone kag sa tibakda, gakaulamid kami sang hindi mayo nga mga hilimon sa mga striker. Kasi ang mostly sini nga nagapanagya sa mga striker ara man na nabilong no sa mga men in uniform naton, kabulay lang galing nga i-discriminate nato ng ilang pagpangabuhay nga sa bitadi patas nga panggobyerno, patas nga impormasyon kag patas nga pag-implementar sa reaksyon. Pabahin gid lamang isang ang problema na sino ma-implement na kung may mga bandera, may mga signages na sila ma-identify silang stone sila or undok sila or pibakda sila. Oo, ang muna aksyon na Rex dapat sila na lang meeting sila da nga tanan nga miyembro sang undok mabutang amo ni nga kolor sa amo ni nga side sang salakyan para makilala gila yon kung may task force da sila or grupo sila nga naga-check man dira. Oo, kaga sila na para ma-identify nila nga ila miyembro ni. Nan, ang aksyon na Rex ang gagin lang tao taman kagagin pahayag taman sa kagina nga dapat ang inyong nga grupo butang kamuda sign o kun kolor abi. Di butang jud sa atubang sa salakyan. Oo, kaga inaya mga driver na lantawa bala pinakamo mismo magatag. Kay kun ni saligda pa na sa syudad ta, damo na nga problema kag kadako na nga hilikoton kadamo sang ginintindi sa mga opisyal ta sa syudad mo. Oo, kaga ang mga kapulisan, hindi lamang sila ang ginabantayan action Rex mo. Kung gusto din nila malimpyuhan ang hanay nila, sila da design sang gusto nila nga color dira or nano man para makita gilayon nila nga miyembro nila ina or hindi nila miyembro ang nagapasaway para madasig bla. O kay kagina isa sa mga ginsabat naman aksyon na Rex nga iya liwat pagka-meetingon kag i-remind ang iya sini nga mga driver kung para ipalabot ining mga concern sa issue sang health protocol nga wala na ginatuman sang pila ka mga drivers action Rex especially diri sa syudad sang Bacolod. Balita, report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12 na nga tunuras sa mga kaaksyon ta. Standbyan ay Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Santon Plaza Balsop mga kaaksyon. Ang habon nga pampakinis, pampakputi. Antang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kangtanan sa City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan ginapaabot nga palawigon ni Mayor Bing ang pagpasira sa BGC grounds, no? Pila ka mga doktor sa Bacolod magabaton sang second dose sang COVID-19 vaccine. Do buwas na blang iban mo.
Kag iban pang mga balita sa Bacolod City Government Center. Yari ang kaundan sa report ni Axon Dale Salazar. Axon Dale. Action Rex nagaulat sa karon na Bacolod City Legal Office angot sa mangin masunod nga mando ni Bacolod Mayor Bing Leonardia angot sa mangin na sitwasyon diri sa may Bacolod City Government kon BGC grounds. Action Rex kasunod nga una nag-order si Mayor Bing from March 29 to April 4, 2021 kahapon nga adlaw nga close anay ang BGC grounds pero subong April 5. Action Rex. So sa interview naton kay Bacolod City Legal Office Attorney Silito Bayatan Action Rex iya siniya gina-expect no kagang posibilidad nga liwat ika-extend ni Mayor Bing ining pagsira sang BGC grounds kasunod man sang pagsaka sang COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. Action Rex kag pag positibo man sa pila ka mga City Hall employees nga nakaangkon or natapikan sining COVID-19. Action Rex. So kay Bayatan nagawatan sa karon sang another update or mando ni Mayor Bing regarding sa mga sitwasyon sa BGC grounds. Although subong adlaw na interview naton ang City Health Officer nga OIC nga si Dr. Miraflor. Action Rex. So siya officially subong adlaw since wala man sang mando from Mayor Bing bukas daya ang BGC grounds o galing lagaw at your own risk. Action Rex ang mga sitwasyon kaso nga magpadulog gid man sila diri sa may BGC grounds. Action Rex. So ari kita diri mismo sa tubangan di daw wala man tawo kadyo init init pa karon para sa hapon mag 5 o'clock or 6 o'clock ang sundel mo. Correct. Action Rex. Since nagawala pero kita dapat kung naradas lang health protocol si patuman ginada. Correct. Action Rex. Samnambal ni Dr. Mira Flores ang Bacolod City Health Office nga konti hindi gid malikawan nga magdalagaw at hulong-halong lang. Action Rex kag mablagi na paiway kalapad sinasang ground basta pato sa likod pwede lang naka-social distancing galing kay iban daw pawala man lang mo. Yes, Action Rex. So sa bahay niya sa Bacolod City Legal Office di kung bamakoton siya tayo ni Bayatan pabor siya nga i-extend anay ang closure sang BGC grounds samtang may kita diri sang spikes ang COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. Action Rex. Laging ko naman natin sa assessment sa tayo ni Bayatan sa natabo kahapon ng mga closures sa mga resort kag cafe diri sa may area sang Pudataytay, Pahanokoy, Alangilan kag Granada. Action Rex. So far siya wala sa sang may na-monitor na establishment nga nag-violate kundi nag-comply gid. Action Rex ining executive pero order. Pero anong mga status ni nila bukas ni sila subong? Yes, Action Rex. Kahapon na to, one day na to. According kay hasta lang tuloy kahapon. Kay subong niya bukas hasta naman kung makapagwa naman bagoy nga mando, no? Yes, Action Rex. Kaya mabla Easter Sunday traditional nga kung bukas ang Dale Resort dito? Bukas Action Rex. Pero subong weekdays na medyo hina. Ganun siguro ang income. Sining mga beach resorts. So, ang bali nga ito ni Bayatan, officially kahapon, one day lamang ang closure sa mga beach resorts. So, matugin commend niya ang Bacolod PNP, ang mga allied agencies, mga kabalagayan sa pag-implement sining mando ni Mayor Bing Leonardia. Aring tingog ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Sa subong, wala takabalo kung ano ang instruction. But by executive order, that is ordered close. But I suppose now, maybe the government would be still extending it because of the ang one of the departments subong sang government center, ang sa city engineer's office is under sanitation. So for purposes of precaution siguro we are waiting for the instruction. Yesterday, anong assessment, diba sa closure sa mga beach resort? Ano tong assessment ninyo? Okay, good. No? We commend the effort of the Philippine Police and its allied agencies na implement dito pag ang cooperation sa ato nga barangays. So there was really the strict observance of the closure as a matter of health and safety protocol. Action Rex,
nabatihan ng tingog ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Samtang subong adlaw diri sa may BGC grounds sa may pinan-action rex ka mga doktor, medical frontliners kag pila ka mga nursing aid ang nakabaton na sang second dose ang Sinovac vaccine action rex. Ito madumduman March 5 action rex 2021 ay ni sila ginabakunahan sa first dose sa subong adlaw. So after 1 month gali? Yes, action rex. Ang duration interval kung bali complete na dahil last ning bakuna sila. Yes, action rex. Lahat din siya ang second dose ang COVID-19 vaccine Sinovac mo na siya ang from China nga bakuna action rex. Amo yang bala ni Dr. Miraflor nga hindi na siya assurance action rex nga kung makabaton ka sang bakuna hindi ka na matapikan sang COVID-19 kundi malikawan lang ang mga seryoso bala nga mga complications in kaso nga matapikan ikaw sang COVID-19 action rex. So subong 27 ka mga doctors kag isa ka nurse ang nabakunahan pero ang bal ni Dr. Miraflor mga 20 pa lang ang na-vaccinate tubto pa man sa hapon action rex. Ilang target nila ni? Subong adlaw to ka ceremonial ang action rex ang vaccination kaya bali Dr. Miraflor sunod na no after sining ceremonial bali pagkapos nga adlaw tikon nag 1 month ka na 28 to 32 days pagkatapos mo sining first dose pwede ka diri makadto sa may local government center since may mga card na action rex ang ginahatag sa mga na-vaccinate nga sa mo nga petsa nakabaton ka sa first dose kag sa mo nga petsa amo lang yung mga tion para makakuha sa ikaduha nga COVID-19 vaccine action rex. So tugtog karon sa hapon magapabilin diri ang pila ka mga vaccinators sa Bacolod City Health Office para maghulata sa pila pa ka mga medical frontliners para sa second dose nila sining Sinovac vaccine action rex. Action Dale? Yes. May available na nga data parte sining Casino Filipino nga report ni? Ato action rex na interview naton si Executive Assistant Joe Marie Vargas ang Class Head sa Bacolod City RRMO. Nakapatol sila sa request ang disinfection action rex. Kada ilan na napadulungan ang lugar. Actually last week pa to. Pila ang positive? Wala sang data no si Sir Vargas regarding sining mga nagpositibo kaya ila sining information once ka may nagpositive action rex sa isa ka establishment or lugar kag may subject sila nila rin sa disinfection. For disinfection do mo na siya ang protocol nga ila sining gina-implement pero idra action rex sa isa ka hotel no sa Maydalan Lacson located ang ining Casino action rex kadang bali Sir Vargas natapos naman nila ang thorough or maid-id nga pag-disinfect sa sina nga lugar action rex. Subong man nga adlaw nila scheduled for disinfection ng lugar? So last week action rex the Thursday ang ginmuno ni Sir Vargas regarding sa sina nga disinfection. Subong adlaw yung ila sining disinfection makapadulo sa may Comelec Bacolod. Sila ang ila sining next schedule subong nga daw action rex ang disinfection team since no ka Sir Vargas ining mga vaccine mga nag-disinfect sa mga pasilidad sa syudad, private man or public nakakuha naman sa action rex ang first dose ang Sinovac vaccine para at least hindi man sila matamaan in kaso nga matapikan or wala man naman pangayos ang COVID-19 action rex. So far diri sa may BGC ongoing ang daily huddle sa gihapon sa Bacolod Emergency Operations Center kag ang sitwasyon to ni Dr. Chris nakamuno man si Dr. Miraflor si Dr. Chris Rongon nga nagpositive sa COVID-19 nga Deputy for Medical stable action rex ang sining kondisyon kag nagapaayo lang sigla pila gani kadlaw to? Sang last Thursday to action rex Webes nga nag-positive si Dr. Chris kag pila ka mga City Hall employees pero subong ang bali Dr. Miraflor nagapaayo na si Dr. Sorongon wala mo na iti once nga maka-fully recovered action rex balik naman siya diri sa may Bacolod work naman siya back to war naman against COVID-19 ang isa sa mga volunteer doctors sang Bacolod EOC. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale Sailuanta sa Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office o kung sanok po. Ini may kang tanan sa ginbulgar nga may NPA nga nagapakuno nga buang kag nagalagaw kuno sa komunidad ho. Di yadtong statement man ni kawan ito magbanwas ning nagapakuno man ining tropas ang militar nga mga buang at kuang sila bungguan na sila.
O kaggalakip man ining assessment sang kapulisan sa probinsya, generally peaceful suno sa mga kapulisan. Yari ang kaundan sa report ni Action na Brian Morden sa Nokpo. Action, Brian? Action na Rex, puro na nila taran buang. Ang NPA ito, matian mo, gapabuang-buang man militar. Ang militar naman, kag ti ibang nga mga intelligence unit, nga gapabuang-buang man sila. Action Rex, sa mga sumalangay gid sila. Intel monitoring sa Negros Occidental Police Provincial Office nga may ara sa mga miyembro sa New People's Army nga nagalibot sa buong sa komunidad kag nagapa-pretend ban nga mga buang or may diferensya sa huna-huna. Action Rex. So no, diri kay Donasco dapat maghalong ang publiko kag subong ang kapulisan kay kung may tsansa ini posible nga mahimo o maghimo sa mga malain nga kalakasan. Action Rex. Gina-check Manila ang posible man nga grupo sang Sparrow nila ini nga amo ang may targeton na miyembro sang PNP. Kag daga pangabay man diri si Donasco, pagi man sila sining provincial director sa mga kapulisan nga hindi gid maghatag sang kumpiyansa no mangin body-body system kag dapat hindi gid dula sang pagsalig sa mga palibot para masasigurado. Ini ang palayag sang Nokpo matapos nga napatay atong duha ka miyembro sang Philippine Army dito sa may barangay Yaw-Yaw, Banwasang Koyan, pinalikdan nga Sabado. Ini sila ang gin-ambush, aligar gin-ambush sa miyembro sang NPA Action Rex. So karon ang pilaman ka mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental yaraman sa pag-focus sa ilang sining trabaho sa bisan ano pa ang natabo sa ning mga intel operatives sa Philippine Army man o kon sa kapulisan hindi mag-untat ang ilang sining trabaho bilang intelligence monitoring kaya mo na ang mandate sa ila. Yari si Donasco angot Sri. Kaya nung dati po sir na mention ko sir na ang NPA natin sir magiging malaking achievement. At talaga yan, kapulisan natin, from Army, yung mga uniform personnel natin sir, yun yung target talaga, maparet area or white area sir. So yun nga po no, hindi nasahang pangyayari nga po na naapektuhan po yung tao natin from Philippine Army. Interventions po natin sa PNP sir. Yun nga po, no, iwasan po natin yung yung at the moment location natin kasi magiging simple sa kanila kung saan tayo tatargetin. Bukod po yun sir, no, yung body system rin. Kung yung pinapaalala ng provincial director natin na kung lumabas na isa and dapat i-inform mo yung body mo or yung kasama mo sa office of your about kung official duties, no? Iwasan natin sa OP na uniform natin sa kapulisan kasi lalo na kung gusto na uniform na wala pa yung dalang armas, hindi po tayo makakalaban sa mga kalaban natin sa NPA. I see. Ma'am, yung target nila ngayon, ma'am, ayun, yung mga intel talaga na inyo, 2-3 yung naglalakad. So, kamusta ngayon mga precautions yung ma'am? May mga front changes ba? Sa yung operative natin, sir, no, they're still doing their job, sir. Yun nga po, complete na information para makakuha sila. At still, sir, ganun pa din naman, yun nga lang po, may extra security and extra precautionary measure po na kailangan talaga nila mag-iingat to be more accord when it comes to conducting your operation. Yun nga po sir lang yung paalala na lang din po sa mga community natin, mga kliyente natin na ang mga hindi natin nagpapanggap na sinto-sintuyan sa daan. Malakad-lakad lang yun kung walang pakialam, walang Action Rex ang palayag ni Donasco angot sini. So ulayon ta na lang check kumusta ang mga 4 ka adlaw nga pagselebrar
sining Semana Santa tubtob kahapon Easter Sunday. So far sunod siya kon aksidente sa dalanon daw wala gid masyado action rex sa isa inakapasalamatan. Ang mga insidente sa mga beaches like kakatabo before kay marasang Bunanay, Luthanganay, subong action rex daw wala gid sang kaangay sina. Kag ginpasalamatan nila may pilagali ka mga resorts man diri sa probinsya sang Negros Occidental nga wala nagbukas. May araya sang bukas man pero nag-observe gid sang proper nga health protocol kon COVID-19 ang paghambalan. So total action rex Roderick kay Police Lieutenant Abigail Donasco nga generally peaceful ang nasambit yang selebrasyon kag kadako gid sang diferensya ikumpara mo sa nagliligad nga mga tinuig kun data ang pagabasihan action rex. Amo na mga balita gikan sa Nogpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:27. Standby sa report na aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Balikan tayo na pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Arikta na ko? O sige. Rekta na ta, kantuan tang balita ni aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kaso o ini may kangtanan sa kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, not alarming but a concern. Suno kay Gob Lacson no entry paliseo ginpatuman sa Governor's Office subong adlaw. Nga sino lang pwede makasulod sa Governor's Office? No entry kuno policy? Ay, pwede may no entry policy man gali sa talatapan sa gobyerno. Ay, kung ginsiran lang na, kundi mas mayo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex dari sa Maya Provincial Capitol Building mayara sang gindugang pag-istrikto sang protocol nga ginapatigayon mga nagka-transaksyon diri sa Capitol Building, partikular sa Governor's Office. Di man diri si Governor Paul Lacson siya sa ring opisina, pero gindumilian na nga makasunod diri ang mga bisita sa pagka-transaksyon. Pagod man sang grabe nga pagtimbuok subong sang kaso sang COVID-19 sa pugos nga Negros Occidental. Muhari lang diri sa Governor's Office, amo si Governor Lacson ang iya sining assistant o kon bodyguard kag mayari gani nga o kon iya sining mga kabulig man daw tatlong pilog pero mayari diri nga activity sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial ay paghatag diri sang cheque mula ning ginpatulungan diri ni Governor Lacson daso nagbalik pa lang siya taya sining talatapan. Pati kadi kita nga miyembro sa media mayara man sang bag-o nga protokol nga dapat sundon. Why anay action rex sang face to face nga pag-interview dito sa Governor's Office kundi ang amo sining na desisyonan diri sa may media center tawagan lang sa cellphone si Governor Lacson. Tapos on lang dayon sa Capitol Center. I-on lang ang recorder, kag-record ka lang sa speaker sa cellphone nga nagtawag sa kay Governor Paul Lacson. Pero inisal pa malang nga nahisugta naman Action Rex pangita pa kami sang iban pikit nga pamaagi or ideya para at least mapa ayo-ayo man ang pag-interview namon paghapoy sang question kapag sabat ni Governor Lacson kay bisan dara Action Rex lapitay tamuan ay maladang media center sa Governor's Office mo para sang time Action Rex nga nagahina ang signal sang communication bla ginablakan sang kagaw hina ang signal global ko smart may time gate nga
ang hambal ni Gov nga tulutol. O ginapalibugan pa namo na basi boss makapakita kami isa pagigipamaagi nga ayo inagsurek sa ato sila ganing interview. Kani sila na nag-sit up na Capitol Media Center dra kagang Office of the Governor gin-sit up na lang nila. O ginaplanuhan man sa bang sangkwan sa Public Information Office. Oo, Public Information Office na lang ma-facilitate na ho. Kaya mga media makadto man lang na sa center ya mo. Oo, basi boss, pwede ka siguro nga Zoom or may speaker nga butang da. May mikropono nga pwede makapangkot direkta kay Gov Lacson nga mapatihan to sa biyak ng kwarto. Ang sabat ni Gov, tayo yun, gagaway isang utol-utol. No, sa ato sa nga interview, tinagsurek sa audio, hindi tanto mayong sunod kamati asa na silintra, nag-agira na sa cellphone. Ang kaso, subong, grabe ang pagdugang aksyon na reksang kaso as of April 4. Pero do damo man gani, do ano man ka mga LGUs ang wala na sang active nga COVID-19 cases, so? Correct. Ano mina ka mga LGUs, COVID-19 free municipalities sa manang kanto ni Hinubaan, Manapla, Moises Padilla, Don Salvador, Benedicto, Kila Castellana. Ang tuman dari katalupang doon, ang San Carlos City, kay as of April 3, 78 pa lang active cases nila. As of April 4, naghimo ni Action Rex 119. Kung sila sa isa lang ka adlaw, 41 yung nagpositive. Lugar ni Governor Bong Lacson. Ang information na palabot sa gobernador ay grupo sang choir bla, manog kanta, nagkadto dito sa Banwa sang Manapla, no, nagtatambong sa isa ka pagtelefon or activities or celebration. Ikaw pagbalik nila sa San Carlos, majority sila nagpositive sa COVID-19. Ang Manapla, subong mayo lang, kaya nagpabilin na kaso ang Manapla? O waya kaso ang Manapla, subong. Di amo na nagpadugaw sa San Carlos, from 78, naghimo 119, kaya nagaisahanon nga LGU sa Negros Occidental nga subrasin ang COVID-19 active cases. Ikaduwang Cadiz, 55, La Carlota, 41, Silay, 29, Gagbago, 24. Hindi pa man makabig alarming para kay Governor Bong Lacson, pero it's a concern. Dapat kabalakan gid, dapat tutukan gid. Ang manubog galing nga kuanding syudad sang Limamaylan, 2, San Enrique, 3, Domon Isla, Murcia, Hinigaran, 4, Domon Isla. Mga single digit nga active cases. Ang suggestion ni Governor Lacson kay ang nagpadamo daring mass gatherings gid. Ang suggestion niya, bisan sa sulod sang balay, kung pwede palang sok-sok face mask. Kung magwa sa balay, kung pwede palang sok-sok sang doble nga mask. Additional protection na para kay Governor Bong Lacson. Si Governor Bong Lacson. Well, yes, it's a concern. If we, but right now it's a really cause of concern. And it is testing transmission already. So that's we might again experience what we did last year. And so take time again before we can bring it down. But I'm confident about that edge concern are doing everything possible in the numbers. I would like to cite an example in San Carlos, which is number 1 right now, and I would consider there is an epidemic in San Carlos. These are a group of choir members who went to Manapla, I think was invited and even attended a celebration. Most of them turned up, but we don't know where they got this because Manapla 0 cases. So the point here is that let's really avoid mass gathering. Let's avoid going out, traveling. Si Governor Bong Lacson, report gikan sa Kapitolyo, Provincial ang aksyon na Marlon Herevoya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you sa balita ni Akson Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Akson Radio Philippine Standard Time las 12:35. Standby na sa balita dugang ni Akson Art Tayhupon sa Special Assignments. Kag balita ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Kag ang aton sining nga mga out of town reporters karon dugay-dugay, no? Sa mga ka-aksyon tamay TC anay kulang balang imo sining galawas ang vitamin C. Kinanglan mag-may TC alkaline base nga vitamin C tumaronta adlaw-adlaw. Dapat Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals.
Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon kay tirahon tanayan ay mga ginpadala ho kay Elias Bandada, 75 stars. Thank you, gid Elias. Thank you, gid kay Madam Vanessa Mayo kay na may 50 stars man. Thank you, gid, no? Sa nagpadala sang stars. Thank you, gid. Ang ibang dala padala-dala man pag may time, no? O sige, salamat gid Sir Elias Bandada, 75 stars. Kay Madam Suseta Lunan, salamat gid. And Maria Milagros Tahom Latsika, may lang pagpamati. Maria Milagros Tahom Latsika, dara sa barangay Bungahin, Isabela, kagawad ni siya. Milagla Cheka. Ayos. And sa kay Jodet May Kaalim Jarsa Articuna, may lang pagpamati, listening from Kabangkalan City, no? Listening in the watching live from Kabangkalan City. Kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor, Dennis Richard Tibor Roma dara sa San Enrique, Negros Occidental. Kay Jesse Halanduon, salamat gid Sir Jesse Halandoon, gamonitor kami ni Sol sang Villa Locasan, Mandalagan. Salamat gid Sir GC Halandoon kag kay Sol dira, no? Kay Yorb Quiniol, may lang pag-monitor sa Kingdom of Saudi Arabia. Yorb Quiniol. Kay Neil Brian Balues, may lang pagpamati kag sa pamilya Balues and Gomez, no? Dira sa Banwasang Isabela. Kag great ko lang happy birthday kay Lulu Oscar Baluis Sr. In heaven, O sige, Kay Robert Troma, may lang pagpamati dra sa Banwasang Isabela. Robert Troma. Kay George Cart de la Torre Absalon, salamat gid. Idilaos dra sa Kingtown Victorias. Kay Nanay Isabel, may lang pagpamati. Kay Joby Maki, gamonitor sa La Castellana. Joby Maki. Kay Alunan Suset, may lang pag-monitor Andro Manggilan Villarosa, may lang pamati man, no? And sa kay Barrio Garay, no? Dira sa Pandanon, Barangay Pandanon DSB, kag pamilya Baryoga, may lang pamati man, no? Kagawad Imbong Campo sa Barangay Maaw, may lang pag-monitor. Kay Vanessa Mayo, salamat gid Vane, no? Minrod Pilais Lanang, may lang pagpamati Minrod Pilais Lanang. Ay puwerte. Kay Michael John P. Season, dara sa Chato Ilisi Paranaque, kag sa Energy Fans Club. Salamat gid Michael John P. Season. Kag kay Minrod Pilais Lanang, niya grabe naman ang COVID ba? Gani man. Alex Montesa, may lang pagpamati, monitor siya subong sining mga inoras. Si Alex Montesa, no? And VG Limbo sa Regent Pearl, salamat gid VG Limbo, no? VG Limbo. Ayos sa kay Vanessa Mayo, 50 stars. Thank you gid. Susan Ganancial Agapito, watching here in Mansilingan. Salamat gid Susan Ganancial Agapito, no? Francisco Guangco, kay Jesse Di Miragracia, kag Jeffrey o kay Jeffrey Jimenez. Salamat gid Francisco Guangco, no? Vanessa Mayo, night time na Sir Alex Montesa. Okay. Thank you gid. Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian Resisio. Kay Rodita Trinidad Cosette, listening from La Carlota City. Salamat gid Rodita. And daligi lang, no? Vanessa Mayo, Gian Resisio, ayos. Thank you gid. Thank you gid Minrod Pilais Lanang, no? Okay, daligi lang kayo nagsulit ni man. Janie Solgon sa Banwasang Valladolid. Salamat gid Jane, thank you gid. May lang pagpamati dra sa pamilya, no? Verinia Orteso, happy fiesta lang sa La Castellana, morning from La Carlota. Fiesta sa La Castellana. Virginia Orteso. Kay Humalubina, may lang pag-monitor Atiya Kim Eriman. Salamat gid Atiya Kim Eriman, no? And Maylin Pondador Alunan, listening from Kambalugo, Oringaw, Kabangkalan City. Arigid kami sa di sa bukid ga pamati, gakaon kamuti samtang ga pamati hi mga pita. Action Rex, salamat gid Maylin
Pondador, Alunan. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid. And happy birthday to my niece, Christine May Malaka Lipora, no? Happy 19th birthday, April 4. Belated na ni. Kahapon, no? Sige, belated happy birthday. Way nang iban nga mga mensahe, di nagkladula, no? No. Madam Virginia San Antonio Alpenda, salamat gid sa imo sining mensahe. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Alpenda. Esperijon GR Chia Rodriguez, may lang pagpamati Esperijon JR, no? Alex Montesa, ara na siya ga Padiwal, no? Elias Bandada, tamyaw lang sa kay Levi Rodico from Saudi Arabia. Thank you so much, gid Elias Bandada, no? Levi Rodico from Saudi Arabia. Kay Ronnie Mananghaya, dra sa Hufuf, Saudi Arabia. Thank you so much, sir. Ronnie Mananghaya, no? Sir Marlon Solidom, may lang pagpamati, Sir Marlon, no? Marlon Solidom, actually sa halong ginta subong wala ta kabalo ang ginaistorya ta may COVID dapat observe health protocol. Gani man, sir, no? Amo gining pinaka mabudlay gid sa tanan kay gid. Di mo mapihong ato bang mo. Dapat gid observe gid kita health protocol according kay Sir Marlon Solidom. Thank you so much, Sir Marlon Solidom. Kay Samson, may lang pagpamati ga monitor live kilantang Hukson Aldamar Randy Neldan Roldanil Tibel Nero Leo from Progreso Binalbagan. May lang pagpamati, no? Thank you, gid. Salamat, gid. Sige, dali gid lang standby mga kakson. Dali gid lang ha. Kay matagtaray pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay para sa dugang sining mga mensahe kag informasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, Kakaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, buling. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad. Happy birthday sa kay Inday Rexy. Happy birthday, Inday. Inday Rexy, happy birthday. Katuantang balita ni Aksyon Artay Hopon sa special assignments. Ini may kangtanan sa registration sa mga LGU para sa National ID System nagapadayon, no? PSA may duha ka shifting sa ila opisina para sa pag-akomodar sang gusto man nga magparehestro. Yari accountant sang report ni Aksyon Art. Tayo po, Aksyon Art. Padayon, Aksyon Rex, ang registration niya sa Philippine Statistics Agency o Marisuna ang ginatawag na NSO na nagpatigayon ini para sa registration sa luyag na makaparehistro sa National ID System. Now, based sa schedule diri sa PSA Negros Occidental, sunod kay Sir Luis Gonzales, ang pila ka mga area na lang daw waigid maka-umpisa sa nila registration ang Northern Negros, na particular na dira sa Calatrava, mga lugar nga kaiping sila. Pero ang ibang nga mga LGUs, sige na sa Rex, in fact, ang Sipalay City, sunod sa iya information nga nagkuha diri kag sa schedule, buwas naman mag-aumpisa no ang iladra nga pagpatigayon sa operation. Ang isa gilang gina-remind karon ni Mr. Luis Gonzales ang tagpamuno sa PSA na kinahanglan ng publiko nga nagapadulong sa sininga mga LGUs ang dapat magsunod gid sa ginapatuman nga health protocol. Now sa area naman niya diri sa provincial office, ang ila sa opisina ginbutangan niya sa duha ka shift na mo ini mag-akomodar sa niyag dira magparehistro kapintagid. Ang naitana may mga nag-aobra plus mga mall pwede ka mo da makaparehistro, pero dapat ang imuon nyo agad ma-register sa National ID System ang inyo dira nga mga grupo or ang inyo sining nga mga employer mag-coordinate sa taratapan sa PSA para mahatagan kamo saan nagkakaigo nga schedule. Ari ang parayag confirmation ni Mr. Luis Gonzales. Daw ang nabili nato nga banwa nga wala pa na mo na-deploy daw. Ang diri sa dira na sila makatuman gada kinanglanon gid man nato ni, but still karon lang sa lesson na nga sila Nay. Ikaw nay gali sa sunod daw. Ipabati talang ni karon ni watang nga sila palayag. Ang balita gikan sa Bacolod kon sa PSA, ang kaaksyon tayo puno na sa balita no sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Art. Tayo po, balita gikan sa Bacolod City kung sa special assignments Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:58 lang ang ato sining nga oras. Life Extension Vitamin D3 naga-suplemento sang vitamin D para ma-preserve ang mga kaugatan ta sa aton sining lawas kag naga-suporta sang mga
Nagtuwantang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa BCPO nagpasalamat gida sa mga beach owner kag manager sa pagsunod sa mando sang alkalde nga pagpasira sang ila negosyo sa adlaw sang Easter Sunday o kon kahapon nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Alright, Action Rex. Right. Di Purma. Swimming there in Sipalay. Si Paul Street Pardiking o linya Action Rex, nakita ko si Action Eric sa Facebook na artista gid gali. Thank you. Salamat. Di Purma. Pagkanto sa Bacolod, nabalala ko ka pangapihan taga-libre. Ang punsa din ni si Paul Street Pardiking Okay ba daw Paul Street Pardiking daw pusoy ba? Daw pusoy matyan. Di Purma. Punsa linya nakita ka kuno sa Facebook. May Facebook aw? Biharai, natural. Okay. Sa akong Facebook account ko. Nakita niya ko Nakita ka guro? Daw artistahin ko nung dating mo. Salamat kit, no? Di Purma. Sa Bacolod, Pumalalang ko, no? Taga San Enrique siya gali. San Enrique. Taga San Enrique. May lang pag-monitor da. Salamat gid. Thank you gid sa kay Paul Street Pardiking, no? Tiwa pro way makita sa Action Rex ko na way makita. Prosunong kita, Di Purma. Kay Azel Joy Bello, may lang pagpamati Azel Joy. Way ka to pasalamatan sa Sipalay pagadto mo to? Ati way man libre mo. Di Purma. Kay Nonoy de la Cruz lang Nando mo kito ko na nagkakubudar si Mamayo ko na to. Sinini balik niya lipatan niya ko. Way balik niya ba wag siya katumtong sakon ba? Ari si Palay galit eh. Tigay ipos lang ko kay iti da wala man sang nagapatugda mo. Si balion niya ba dula nang Action Rex? Di Purma. Rasa Chris Palay bagi siya nagambas ako nga ari ko di pre. Ali ko ti sige lang kay sako mas pare Rex mo. Sako gidabi mo. Papasalamatan ko gid ang nagakumodar sa amon to ya. Sa din? Si Kapitan Romy Vargas. Baka ang Barangay Cartagena si Palay. Sa gito nakumodar sa amon niya sa amon to yang lugar. Kapitan ano to? Kapitan Romy Vargas. Kapitan Romy Vargas? Sa Barangay Cartagena si Palay. Sa Cartagena. Okay, dito kami sa may Calamba Beach Resort mong. Sa Calamba, Laguna? Di Purma. Calamba, Cartagena. Yan yun si Rizal yan. Sabi ko Calamba, Laguna. Calamba Resort tigod Sa kopro na sa Barangay Cartagena mo ni Kapitan Romy Vargas. Okay. Of course, ni Engineer Marlon Posisyon. Amo na dang mayong posisyon, no? Kaya makikita posisyon niya, kaya libre yan. Amo to tululog ka. Ti mayo gid, no? Dito ka namin gid, no? Bisan paano maka-anwin, kabla maka-haklo ka sang hangin? Dali lang Sa mga kutukadlaw, ikaw ganyan ito, 5 ganit kadlaw ba mo? Daw anom gid. Di Purma. Daw matyaga ko kadugay. Gani ba no? Kaya ang travel mo daan do. Ay kalayo-layo daw manig-a ka man pro. Ay kung lapit-lapit lang, okay lang tani. Bacolod bago lang kayo mo. Sisi, kalayo gid mo. Hongdon mo gid lakadto gani. Kanuhan mo gid magadto kay magadto ka man nga to wala plano. Dati wala gid. Why gid no? Parinono. Sili parinono jang parirequest sa dumdum sa ko nga alakyan gilang ko di. Naglabay lang ko to sa iyang humbyo. Why ka gid nagpapadyag sa iya. Sa unan nga may checkpoint man. Amo kitong sala mo nga wala ka nagpapadyag kay parinono. Di Purma. Tanawa bala kay ako na papadyag. Di bisan isda lang padalaan niya ito. Sige lang okay lang na yan. Ano yung parinono na mas parirex nga. Okay lang na yan. Pagkanto sa labayan niya ko. Pagpuli yan, makalabay man sa gyapon. Uy, isa rin yung pabatsyag ng kubalo ka mo kwarta. Tapos parirex. Di Purma. Hindi amo. Mga intel to, mga upod ko. Mga intel. Gani, mga kwanto, mga VIP. Mga intel drinks. Di Purma. Ay,
Nya boss pare nono nya way ginababa check pare Rex pare ko sa ko o nya na guro ka pare nono. Way gisa nakadumdum si mo lagyan lang kalandi. Ga kurit lang ang dalan makadumdum ka para pero di pa nga kainit lang. Ay grabe ang init po. Init to yan oh. Ay kagab isang nagtulog ko to kagasang Sabado sang gabi. Oo. Ga ibuwal ko ni kugwantaya sa init dyan. Grabe ganing init to. Sabihin ko ay kadya hangin sa baybay. Ano bagay kad baybay? Tapos ang kagahon naggangin hangin. Oo, namin no. Pero sa ugto adlaw po. Grabe gid bisan sa dalom kakahoy to. Ay purti gid Rex siya gasalakit ang ulo mo ka kuan sang gahulo ko tang kuko mo. Ayo di purma. Dito gagan pag ko nagashot ka sa ugto adlaw. Ay madugang na gitang bagas. Way na gito ya dapat ya subong at tiyempo sa hapon kaya kuan niya shotting bla. Kaya ka mamaligo kung ugto adlaw kay kainit. Pagtakas mo may tagimtim ka lang. Ayo di purma. Pwede lang ator panit daw ate naging mo naging ati-ati. Huwag ko naligo isang ugto ya. Oo. Naligo ko isang hapon na mga alas 6. Gani? Napagkaaga alas 5 pag bugtaw ko naligo pag ikuya liwat. Hindi ka namin sa tubig sa baybay kung aga pa. Nami no? Pero kung adlaw na, why nag-gadget na mil ang tubig sa baybay. Sino? Ang Felix siya. Ati bumayo ang kanya to. Ano? Payo ka na tsada. Arangkada ito. Si Mr. Benedicto kaya sa Power, salamat manggali ba? Kay? Si Mr. Benedicto sang Power ba sa Sipalay? Pablito. Pablito Benedicto ba? May sinerta. Oo. Ay, dito ay mga mito sa kabutilya nga labaliog. Wow, Wagid sa nga pabatsyag yaw. Ikaw yung mapabatsyag siya. Ayo di purma. Amo nagani si Lingko, ako magkanto sa mga lugar, pabatsyag ka sa mga tao. Bigay yung sikreto mo. Imo kay na ipos-ipos mo, tanawan ako di, ikaw yung nagsakripisyo. Sige lang bala. Tanawan ko yung kay kanta-kanto ko sa mga kinala ko sa lugar, kapabatsyagin ko ya. Kung di na batsyag nila nga, ragi ko ya. Good. Sa dason ah. Dason kay... Preparara, para damo-damo. Ayo di purma. Padamo-damo alang danay ah. Oh yes, correct. Kay why gito abi mayo kasag kag kuan pasayang. Why gito pangwaon kay mga tagalawod way man naglakat mo. Kati si Manasan tabi sila man malakat sa lawod man. Si Dennis Richard Tiburo malang yung Action Eric daw. Ano ni siya daw? Action Eric ang langoy tada kamustang langoy tada daw kapakapa kagida ay. Why na to? Kay gapon pa to ya. Puli gapon na to ya. Ulum-ulum gamay ah. Laban. Adlo ko tayo malumos ito ko dalong sa gina pa ko. Pasi may sukoy wala magbubuto sa ginawa ako nagapahigad kay bao ka dalong mo sa mga lugar na. Gani man. Kantilado mo dahil mga lugar na kabisado ay. So nato ko dahil may nalumos to sa isa kadlaw ko dato. Sa may una lang paliguan namon to. Gani nagpamunit kuno to siling ni nagistoryanay kami ni Sir Bugtaib la. Ay, gali. Oo, istoryanay kami to. Siya man ganig pabalo sa akon to. Muna may nalumos to. Nagadalinhas ng tiil ko sa daw igang ka. Pamunit to. Pagbakuan nyo mo kay ginbiring man siya. Pagkahulog stubi, naway nakabutwa. Ay, patay na ito. Sa pato ka patay, luta-luta. Dito na sa unahan namon, sige paliguan namon. Oo, sinig ko ba, basi may syukoy bla niya. Ayo di purma. Tiga mustang BCPO yan? Ate BCPO, Japon eh. Mayo kito nagplahimunong man sila. Ay kaya nagsunod sila sa mando ni Mayor Bing Nardia. Sabi na kita mga negosyante, di ba sa mga beach kag mga manager, di ba? Gani. Sunod nila sa Domingo, wag sila nagbukas Action Rex, no? Even ang mga mountain resort sa nabukod nga portion sa Bacolod, wag nag-open ang mga kulkapihan nga masami ginatambayan sa mga bikers sa Bababla, Langilan, Granada. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lister yata ang Operation Chief sa PCPO, wag sang may nagbukas daw indikasyon Action Rex nga ginsunod ginilang mando sa alkalde plus nga ting atong kapulisan daw ay naging man budlayan sa pagpasaway o pagpanaway kati way mas sa sawayon sa mga manugpaligo sa mga resort nato ni sa Kagbitse sa Bacolod Action Rex pagluwas kati sining ni Lieutenant Colonel Listeriada nga may nadakpan sila nga mga nagbayular sa health protocol since Lunes Santo
until kahapon Domingo di Pascua. TV sa record sa BCPO ang nadakpan nila nga naggalapas sa wala pagsuksok sang face mask alis sa Lunes Santo hasta sang Domingo di Pascua 308. Sa wala nagsuksok sang face shield nadakpan nila more or less mga 223 action rex kag ang sa social distancing 86 ka may persona ang ila sining agin aresto nga wala gid nagasunod sa ginatawag nga social distancing action rex. Kung maning ginakalipay naman no kay nagugyan gid sa aton ng aton mga resorts owner, hindi lang sa mga beaches naton kasubungan ng aton sa mga mountain resorts. So during our inspection is sang Sunday, ginisisa gid naton to actually ako tong nakatukat sa may Alangilan kag Granada. Isa ko gitong aton nga mga mountain resorts, including ang mga kape, sila mismo nagbutang sila sa mga karatula sa ilang mga business establishment nga close. And upon pagkatukuman dito sa may Punta Taytay, nakita man naton nga ang tanan nga mga beach resort along Punta Taytay is also closed man. So ang Paraiso, understandable man kay ito po ang ginanos ang Paraiso, ng ilang gate, but then why kita sa may nakita nga nagapaligo ilang area. So ano lang nga siya, no? Ang pamatuod lang na siya nga ang ato ng mga business owner, mga manager naton, nagkooperar gid kag ang ato nga barangay kina-supervise Manila. So Porso rin na sa panayag ni Police Lieutenant Colonel Listabiada ang Operation Chief sang PCPO. So sumatatarang sa Rex alin sang Lunes Santo hasta sang Domingo di Pascua kahapon natapos ang pagsulog sa Semana Santa naging peaceful ang syudad sa Bacolod. Wala man sa mga dalagko nga mga aksidente nga nakapatublag sa ato nga pagsulog sa Semana Santa diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 12 at oras, yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal soap. Sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa sining 54 anyos nga lalaki ho. Patay matapos ginbuno sang iyang iyada nga minor de edad. So, suspect na tala ng inquest na sining adlaw. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex na talanan ng pagpasakan sang kaso ang 17 anyos nga isa ini ka tumboy, babae pero tumboy ini ang nagbuno sa iya sining maninoy kag ang iya sining maninoy ang napatay gid. Natabo actually ang insidente sa tinarikdan nga Biyernes mga alas 6 pasado tak na sang aga nasapuan ang bangkay sining 54 anyos nga ginkilala ang biktima Ronaldo Humago y Sarmiento nga sa din residente ini sa Purok Jona sa Barangay Jerusalem, Siyudad sa Cadiz, sa din raman natabo ang amo nga insidente. So sa report ini 17 anyos kag nga ihada kag ang iya sini maninoy
Updanay malang sila sa trabaho dira bilang kargatapas sa lugar. Ang pahayag ni Police Major Rocky Diciar sa ila sining investigasyon may kartalan sa sining. Nagkaalit ka rin sila ng away dahil sa sahod nila. Okay. According din sa suspect, may utang na 500 itong biktima, no? At ang suspect kasi natin is minor. So, 18 years old pala ang babae. At nung kinuha yung sweldo, nung kanyang dalinginong nga niya, no? Pero katrabaho din niya. Okay. Kinuha nung pinagkakautangan nung biktima yung 500 pesos. At nung ibigay nung suspect doon sa kanyang nilong o yung sa kasama niya sa trabaho, nag-aalit itong biktima na biglang kinuha yung ganun na amount sa utang niya. Parang in-automatic deduction ba? So amoy ng rason na Rex nga ang naakigman ini ang biktima kag suno sa report iya ini nga ginlampusan sa kawayan ang iya sini nga ihata. Pagkatapos naman may paha nga tagiya sini sang paha ining amay mismo sang suspect nga may nakasabit nga paha nga ining bakmakor amoy ginkuha kag ginbuno sa iya sini nga maninoy. Pero sa report nga sang gabi pagali iya sa natabo ang amo nga insidente pero ang balita nga ginilisan pa sini sang suspect nga 17 anyos sa iya sini nga maninoy sa sila nga quarter sa sila nga gabi pagkatapos ginbayaan niya kay nag-attempt siya magpalagyo pero sa uli nadakpan man siya. Bangod sini at nakita gid sang may mga witness kini mga tindog nga siya ang nagpatay nagbuno sa iya sini nga maninoy. Gintala na sila nga aga nga ginpreparar kag naara na sila sa fiscal nagod nga i-file ang kaso. Ini naman ang confirmation sunod sa kay Police Lieutenant Eugenio Rodas ang Deputy Chief of Police ng Cadiz City PNP. Sir, tungkol sa sa bata na minor ka na nangyari sa sa may Barangay Jerusalem. Ngayon po, kumpleto na po ang mga dokumento, ang mga papeles para po for filing. I-include na po maya-maya. So, samahan na lang ito ng DSWD sa pag-file niyo mamaya? Opo. Mag-a-assist din po ang DSWD para po ano pa po ang mga papasa ng mga dokumento para po kabaluman po tayo at kabalo sila. Ginapayag man ni Police Lieutenant na Eugenio Rodas nga wala sang report nga mayara nga molestation o kon pag kay may mga unang report rin nga ginbuno ini ang maninoy bangod kay hikap ya sa mga private part ang iya sini nga ihadap pero inatanan wala sa kabaturan kay mismo ang suspect nara karon sa Gmail Center dire sa may syudad sa Cadiz sa nagapayag nga ang rason kung nga iya ini nga ginbuno bangod man nga ginlampusan siya sa kawayan tungod nga may hulam ini nga 500 pesos sa ila sini nga paluwagan pero siling nga bayaran gilayon pero sa gikuha na nagpangakig ang iya sini nga maninoy. Report gikan sa syudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon dili sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Roger Gutib sa sunod sang Cadiz. Matapos ang balita sa Cadiz sa iluanta si Aksyon Percival Villamor sa La Castellana. 23 anyos nga lalaki nga may standing warrant of arrest sa kaso frustrated homicide dakop sang kapulisan. Yari ang kauda sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Action Rex ang La Castellana Police Station nag-conduct sa manhunt Operation Charlie kahapon sa mga alauna sa alas 10 sang aga dito sa may barangay Baksay, barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Rudjon Daryl H. Nigos upod ang aton alert team kag ang subong man bitbit ang warrant of arrest sang kapulisan nga ginapamunuan ini ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya, Warrant Section Division sang La Castellana Police Station.
nagpadulong dito sa may area nga sa diin nag-serve sang standing warrant of arrest sa isa ka persona nga kilala diri sa kay Ariel Alojado y Bantulo. Ariel Alojado y Bantulyo, 23 anyos, kag pumuluyo sang Hacienda Baksay, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ini siya ginaserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 6481 kag 6419 kag sa kaso ining double counts of frustrated homicide action Rex. Kag ang warrant of arrest ginapanaog kag impirmahan ni Honorable Mila Diaz Camiso, presiding judge sang RTC Branch 74 La Carlota City, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest pirmahan ini sadtong bulan sang Nobyembre 3, 2020. Kag may ari ini siyang bill recommended ang Korte Action na Rex para naman sa iya temporaryo nga kailwayan nga 72,000 ka pesos Action Rex. Karon ini ang suspect ara naunong sa custodial facilities sang La Castellana PNP kag nagaulat sining kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Report live ikan diri sa compound sang La Castellana PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng... Banak! Bulig! Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, kita-kits kita buwasa, diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kangilan aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of the crowd. That's the way of the crowd. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila